Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk ho Federasaun Basketeból Timor-Leste, sesta ne'e iha Jináziu Dili halo abertura ba Liga Basketeból Timor-Leste ne'ebé paradu durante tinan 10. Ministru Nélio Isaac Sarmento hateten, basketeból reativa hikas tanba adeptus no atleta sira. Tuir Nélio, liga ida-ne'e la'ós halo kontente de'it adeptus no atleta sira, maibé atu hatudu abilidade no tékniku oioin kona-ba basketeból, oinsá bele atrai joven sira bele hatene halimar bola basket. Bola basket fila fali mai ona, tanba adeptu sira, no mós tanba imi. Entaun, imi-nia fatin maka ida-ne'e. Imi-nia fatin loroloron ne'ebé imi treinu, loroloron ne'ebé imi buka baku bola, agora imi atu hatudu iha ne'e, hodi dada adeptu sira hotu ne'ebé sei mai nonton ne'e, loron ruma sei barak mai tan pemain bola basket. Entaun, kompetisaun liga ida-ne'e, la'ós de'it atu imi kontente, maibé imi-nia obrigasoens. Imi-nia obrigasoens atu hatudu imi-nia téknika bola basket, hodi dada alin sira mai beibeik iha aprende bola basket. Ne'ebé, dala ida tan buat ida ha'u husu ba imi. La'ós de'it imi atu juara, maibé ha'u ezije ba imi atu joga bola basket di'ak, lori labarik sira gosta bola basket. Tuir fali mai, ha'u hatene katak antes de ita atu hahú liga bola basket, ita halo formasaun ba jestaun liga bola basket nian, ba treinadór sira, ba árbitru sira, hotu-hotu ne'ebé sei iha responsabilidade ba liga bola basket ne'e durante períodu tinan ida-ne'e. Ha'u espera katak husi buat ne'ebé imi aprende, buat ne'ebé mak durante ita atu hahú liga ne'e, imi komesa hahú atu aprende husi formasaun, ida-ne'e maka buat ne'ebé governu ho federasaun bele oferese ba imi iha ámbitu prepara imi-nia kapasidade atu lidera jogu bola basket ida-ne'e. Entaun, ami hotu-hotu iha ne'e, reprezenta hotu-hotu iha ne'e. Nune'e mós ba amante sira ne'ebé iha liur. Hakarak haree jogu bola basket ne'ebé furak, no ami loroloron sei soe ami-nia tempu atu mai haree imi joga bola basket iha fatin ida-ne'e. Governante ne'e husu ba atleta sira kompete ho dixiplina, tanba desportu halo ema hotu atu hamutuk, desportu halo ema hotu atu kria amizade. Maske diferensa klube, diferensa tátika no jogu, maibé buat sira-ne'e hotu la'ós atu halo ema sai diferente, maibé oinsá bele koñese malu liután, hodi fahe esperiénsia ba malu. Iha fatin hanesan, Prezidente Federasaun Basketeból Timor-Leste Joaquim Martins hateten, abertura ba liga ne'e hanesan loron istóriku ida ba família basketeból Timor-Leste. Nia mós husu ba atleta sira aproveita oportunidade ne'e la'ós atu hetan de'it vitória, maibé atu hatudu talentu, dixiplina no karakter. Buka atu respeitu, onestidade no responsabilidade. Loron ida-ne'e la'ós de'it abertura ofisiál Liga Nasionál de Basketeból 2026, maibé loron ida-ne'e sai hanesan loron istóriku ida ba família basketeból Timor-Leste tomak. Ita hotu ne'ebé hamutuk iha ne'e sai sasin ba moris hi'as modalidade ida ne'ebé maka durante tempu naruk hein hela atu moris fali. Hafoin besik tinan 10 la iha kompetisaun nasionál ho nivel no organizasaun hanesan Liga Nasionál ida-ne'e, ohin loron ita bele dehan katak basketeból Timor-Leste hahú fali ho esperansa foun, liuliu ba ita-nia atleta sira. Istória basketeból Timor-Leste liuhusi dalan ne'ebé la'ós fasil. Federasaun Nasionál de Basketeból hahú husi esforsu husi eis-atleta sira iha tinan 2000. 10 de outubro 2013, Timor-Leste hakerek istória foun bainhira FNBTL ofisialmente sai membru afiliadu ba Federasaun Internasionál de Basketeból, FIBA, sai hanesan membru ho númeru 214. Seis, ita organiza Liga Nasionál ba dala uluk ho partisipasaun klube 11. Infelizmente, tanba razaun oioin, liga ne'e la kontinua ba oin. Maski nune'e, FNBTL la para ho nia servisu. Durante tinan hirak ne'e, ita kontinua organiza atividade oioin, hanesan Jogus Primeira Dama ba feto sira, programa igualdade jéneru hamutuk ho UN Women, torneiu 3x3 nasionál no internasionál, inklui torneiu CPLP 3x3 no atividade dezenvolvimentu seluk. Ho ida-ne'e, ho haraik an, ha'u hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba nonu Governu Konstitusionál, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hatudu kompromisu boot atu suporta dezenvolvimentu desportu nasionál liuhusi orsamentu ba Liga Nasionál ida-ne'e. Hakarak mós hato'o apresiasaun ne'ebé maka aas no boot, no obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no estrutura tomak ba sira-nia esforsu, apoiu, konfiansa no vontade polítika tomak hodi lori basketeból moris fali. Liga ida-ne'e la'ós de'it kompetisaun. Liga ida-ne'e mak instrumentu importante atu dezenvolve atleta sira, aumenta kapasidade treinadór no árbitru sira, fortalese klube sira, no prepara Timor-Leste atu kompete iha nivel internasionál. Tanba ne'e, tema Liga Nasionál 2026 maka Basketeból Timor-Leste Moris Fiar Sona. Ida-ne'e la'ós slogan de'it, ida-ne'e maka deklarasaun ida katak ita prontu atu hahú etapa foun muda ba iha modalidade basketeból nian. Iha sorin seluk, Prezidente Liga Basketeból Timor-Leste, hanesan feto dahuluk ne'ebé lidera Liga Basketeból Timor-Leste, Madalena Pereira Carlos, husu ba atleta hotu atu joga ho paixaun no fuan. Ha'u hatete iha ha'u-nia breves palavras ne'e, bangkit kembali, ne'e ressurreição. Depois de 10 anos para tiha, ami konsege duni, hanesan amante, hanesan pratikante basketeból, halo buat ne'e moris. Ita tenke agradese mós ba nonu governu, tanba Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura mak aloka osan. I komu ami ne'e baibain ne'e ema basket ona, ami halo fasilidade. Ita agradese katak ohin bele realiza. Agradese liuliu ba média também bele halo kobertura. Ita iha fatin rua. Sé mak kaer parte téknika ne'e Federasaun Basketeból. Ami ezekutór, ami kumpul sira-nia data, sira hamutuk 12 anos. Desde 10 tahun lalu, tinan 10 liubá, sira eziste ona. Liga uluk, ha'u uluk liu, ha'u sekretáriu ezekutiva. Liga la'o di'ak tiha ona, hanesan agora daudaun ne'e, agora sira permanente nafatin. Sira nafatin ne'e, i la'o di'ak. Ami sábadu, domingu, tanba loron ba leet labele. Hahú agora to'o bainhira? Agora hahú kedas ohin ona, to'o dezembru ne'e harga kontajen fiksu tuir be téknika estatístika basket, maibé ita la hatene kuandu iha dalan perkursu ne'e, iha interrupsaun ruma, fatin seluk ruma bele muda. Ohin ministru hatán katak bele to'o janeiru, fevereiru. Mais ou menus, prémiu ba ita-nia klube sira oinsá? Ha'u bele ko'alia, sin. Buat ne'e tanba atrazu mak ohin ami la tau barak ne'e lalika ko'alia. Ita iha, primeiru ita disputa lai tasas, depois iha tasa rotativa. Tan 2016 tan rotativa, iha ne'e hela ohin ami la pasa tanba ami la uza ida. Mas juara prémius di'ak tebes. Primeiru lugar 20 mil ba klubes, segundu lugar 15 mil, terseiru lugar 10 mil. Kuartu lugar la kobre hosi governu seidauk, padahal ne'e sai fora de regra, uitoan hanesan kuartu lugar tenke iha ne'e playoff, maibé ami hosi liga sei buka apoiu patrosinadór para fó kuartu lugár. Portantu, maka ne'e, 20, 20, 15, 10 ho 7500. Liga Basketeból Timor-Leste hetan apoiu orsamentu husi governu ho montante hamutuk 300.000. Klube ne'ebé partisipa iha liga ne'e hamutuk 24, kompostu husi mane 12 no feto 12 ne'ebé antes ne'e eziste ona. Oráriu ba liga basketeból sei realiza husi fulan Jullu no remata iha fulan Dezembru tinan ne'e, no sei hala'o kada semana dala rua, sábadu no domingu.